Chiqui Luis, hasta Gapalo, para más. Y Pali, que te veste, que leía, se la te leía, me leía, que vamos. Nüüd on olemas ka, nüüd on olemas ka. Sest Daniil Kuraksin viib Eesti 2-0 juhtima 8. minutil. Suurepärane soolo ja mida väravad Nikita Ivanov. Esimese võtab Strunk ära ja teise paneb Šapovalova kotti. Ja väga kindlalt. Välja ja suurepärane sööt ustalt ja tuleb. Ja tuleb kuues ära. Usta jõuab pallini ja lööb ära. Niil kui siit Eesti esimene hea võimalus ja tuleb 1-0. Tuulega mine tea ja siit lüüakse nüüd veel hästi edasi ja sealt on 2-0. Kui Vetkal saab sealt lüüa ka veel, Vetkal lööb ja lööb ära 3-0. Ja võtab ära selle värava vaht, aga Usta lööb teise palli. Oi, kui enesekindlat mängib Šapovalov ja tuleb kohe, tuleb kohe. Kuraksin nüüd kassis ka on lõigi, on tulemas, lööb ja lööb ära! Ja liiab see, et Usta ja Usta läbi, Usta lööb ja Usta lööb ära va! See on tõrdes tagumiste sooni, Paskotsi suunas ja on olemas! Pall nüüd võidatakse ja tuleb sende tuus ja on olemas! Kolme mänguga neli väravat, kui siin on eestlased kastis ja on olemas Daniil Kuraksin. Eestlastel võimalus ja pall on väravas. Pall on väravas. Siiski Kokka ise lööb ja lööb väravasse selle palli. Tundub ka pigem, et on neli, et kui eestlased neile kingivad, et siis Šapovalov lööb ja 3-2. Sest me oleme selle mängu võitnud, me oleme võitnud Hispaaniat U17 vanuseklassi Euroopa reitingu esimest meeskonda siin Tartu Tamme staadionil.